Ini Mio jenis pertama. Pertama dihidupkan halo, tapi beberapa detik kemudian bunyinya kayak gini. Kita cari tahu sumber masalahnya ya. Sebenarnya sih kayaknya saya sudah prediksi di daerah depan sini ada yang bergesekan. Setelah dihidupkan kondisi dibuka seperti ini, suaranya hilang. Berarti ada kemungkinan masalahnya ada di tutup sini ya. kalau nggak di bearing ini, kemungkinan ada di ini. Nah, ini sering banget terjadi di Mio seperti ini. Sebentar, saya matikan mesinnya dulu. Berdasarkan pengalaman yang pernah saya alami, ini itu asnya ini terdorong ke sini keluar, sehingga ini akan menyebabkan bergesekan dengan as di sana. Bergesekan dengan as ini ya, karena kan as engkol, as ini keluar otomatis akan lebih mendekati seperti ke sini dan akhirnya bergesekan. Nah, di sini sudah membekas gesekan dan di sini juga nih. Kenapa bisa keluar? Biasanya disebabkan karena engkolnya keras. Engkol yang keras nih, ketika saya tarik engkol kan gigi ini keluar tuh. Nah kan, karena engkolnya keras atau macet, seringkali ininya itu ikut ketarik keluar. Jadi nggak cuma ininya yang naik, tapi asnya juga ikut naik ya, walau cuma sedikit demi sedikit, lama-lama banyak ya. Nanti di sini kita kasih pelumas dulu dan asnya kita ketok sedikit saja. Ngetoknya itu harus sedikit banget ya, maksimal 1 mili lah, nggak boleh terlalu banyak ya, karena nanti kalau terlalu banyak engkolnya ini nggak bakal bisa nyangkut ke sana. Ini kan nanti nyangkut ke sini, ini kan nyangkut gigi ini kan fungsinya untuk nyangkut engkol, nyangkutnya ke sini lah. Kalau asnya ini nanti masuknya terlalu dalam, sedangkan di sini kan sisi pinggir-pinggirnya ini sudah jeber sudah melebar kayak gitulah, sehingga harus kita tuner dulu pinggirnya. Karena kita nggak ada tuner, palingnya kita masukkan sedikit saja, paling-paling ya 1 mili lah, atau lebih sedikit ya nggak apa-apa, yang penting masih bisa nyantel ininya. Karena nanti kalau terlalu masuk, giginya ini nggak bisa keluar secara maksimal dan nggak bisa nyangkut ke sana karena nggak nyampe kayak gitu. Nanti kalau bisa ya saya kikir dulu, ini tinggal diketok sedikit, nanti sembuh. Ini sudah masuk sedikit,
tinggal kita coba, jangan sampai ininya nggak nyangkut ya. Ini harus nyangkut di sana, di engkolnya sana. Kita coba dulu. Cara nyobanya ya harus dipasang. Nah, ini sudah nyangkut, berarti sudah pas. Ya, udah pas. Kita coba pasang baut, kemudian kita hidupkan. Kita tunggu beberapa menit ya, masih bunyi atau enggak. Motornya digas melayu, geser sandarnya. Wis bok aman, nggak bunyi lagi. Nah, kemudian nanti kita lepas dan kita kasih pelumas di as yang tadi ya, biar nggak keluar lagi. Dia kita kasih pelumas di itunya yang buat nyangkut engkolnya itu loh. Kasih ini intinya asnya dilicinin kayak gitulah, biar nggak tertarik lagi sama itu yang muter-muter tadi, apa namanya lah. Oke, kita bongkar lagi, kita kasih pelumas dulu. Kayaknya panbelnya baru. Kenapa pak? Rokok boten wonten pak? Ini fanbelnya baru ya, kelihatan banget ini baru. Ini kemungkinan kemarin diganti, tapi masalahnya tetap bunyi. Dan ini juga baru, ini puli belakangnya, mangkoknya, mangkok pulinya nih kelihatan banget ini baru, tapi nggak tahu ori apa bukan. Ininya baru, ini baru bro, ini sama ini yang terlihat banget itu yang ini panbel sama mangkok, ini pulinya baru ini melamai kan, kelihatan jelas yang baru sama yang bukan baru itu kan jelas. Ini sama ini nih panbel sama pulinya baru, tapi masalahnya masih bunyi ya. Iyalah bang, bunyi bang, penyakitnya ada di sini, yang diganti yang sono. Di sini terlihat sekali bekas paret. Nah ini itu gesekan, bekas gesekannya sama as tadi menyebabkan dekong seperti ini. Ini memang dekong seperti ini ya, mungkin dalam kesana memang dekong, tapi nggak baret kayak gini pinggirnya loh. Ini kan pinggirnya kayak baret kayak gitu. Fokus, kurang fokus. Nggak bisa fokus. Nah ya, ini sudah terbersihkan dan sudah dikasih vac
biar tambah licin ya, biar nggak ketarik asnya. Lanjut tinggal kita rakit lagi di mesin, kita pasang maksudnya. Ini sudah terpasang semua ya, kita hidupkan lagi seperti apa. Oke, kita biarkan apakah nanti bunyi lagi atau tidak, harusnya tidak. Suaranya wis normal, masalahnya cuma di as tadi top ya. Kan bele ini baru, kemungkinan nggak tahu yang lama masih bagus atau enggak, nggak tahu, saya nggak lihat bekasnya di mana. Dan untuk pulingnya juga masih ini baru, yang lama nggak tahu disimpan di mana sama temannya. Jadi ya kita biarkan saja. Saya cuma melanjutkan, yaitu cuma benerin as engkol yang tadi, yang gesek sama kruk as. Asnya itu ada di sini, di sana, menghadap ke sana. Dia tepat berada di sebelahnya kruk as. Jadi kalau dia nongol sedikit saja, otomatis akan bergesekan dengan kruk as. Nah, ini terjadi bergesekan seperti itu. Saya sudah pernah menangani kayak gini di beberapa Mio, memang sudah pernah ya. Hari ini saya nggak begitu pusing untuk mencari permasalahannya. Memang sudah pernah saya dapat kasus yang seperti ini. Masalah utama cuma di sini tadi cok ya, yang bunyi. Buat teman-teman pengguna Mio yang ada suara begitu, silahkan dicek di bagian yang seperti tadi ya. Kalau belum jelas biar ditonton ulang videonya. Jangan lupa like dan juga subscribe. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini Mio jenis pertama.